Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-Imam Abdullah bin Alawi al-Haddad fi kitabih Risalatil Muawanah rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Wa alaika bil hubbi fillahi hatta yasira subhanahu ahabba ilaika mimma siwahu bal hatta la yasiru laka mahbubun illa iyahu wa sababu wujudil hubbi min jihatil mahbubi imma wujudu kamalin fihi au husulu nawalim minhu. Ngendika Imam Abdullah Sayyid Abdullah bin Alawi al-Haddad wonten kitabipun Risalatul Muawanah. Mugi-mugi kita sedaya pikantuk barokahipun Al-Habib Abdullah, amin ya rabbal alamin. Wa alaika lan iku wajib ing atase sira bil hubbi netepi demen fillahi ing dalem Gusti Allah hatta sehingga yasira dadi subhanahu Gusti Allah Ta'ala ahabba ilaika luweh demen ilaika miturut sira mimma sangking barang siwahu kang sakliyane Allah bal balik hatta sehingga la yasira laka ora dadi laka kaduwe sira mahbubun apa kang den demeni illa iyahu kejaba Gusti Allah. Wasababu wujudil hubbi utawi sebab onone demen menika remen atau cinta min jihatil mahbubi saking ora-ora kang den demeni imma ono kalane wujudu onone kamalin fihi sempurnane fihi ing dalam wujud au utawa husulu hasile nawalim minhu peparing minhu saking Allah saking al-mahbub. Hadirin hadirah hafizakumullah, malam ini kita memasuki tema baru. Tema judul yang sangat penting kangge kula jenengan pahami. Karena apa yang akan disampaikan oleh Imam Abdullah dalam kitab ini tentunya akan menjadi dasar yang paling utama di dalam beribadah ngawula dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala. Tema apa? Di sini temanya adalah al-hubbu fillah. Mencintai Allah. Ini ilmu cukup tinggi para hadirin, karena tema mencintai Allah ini akan menjadi dasar yang paling utama di dalam beribadah. Sregep mbotenipun tiyang di dalam ibadah itu ditentukan seberapa besar kecintaannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Tambah cintane dumateng Gusti Allah, tambah sregep ibadah.
Dados jenengan boten usah heran lek ningali tiyang ibadah melebihi daripada kekuatan jenengan. Kalau ada orang beribadah melebihi kapasitas, kenapa demikian? Karena itu tertekan mahabbah dari dalam hati, cinta yang luar biasa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Anggen-anggen ini tiang cinta niku kepingin petuk, tidak ingin berpisah. Cinta ke masjid contohnya, ya kepingin balik-balik nang masjid. Cinta terhadap ilmu, maka dia tidak akan pernah bosan untuk mendengarkan ilmu. Cinta kepada siapapun pasti ingin mengulang, mengulang dan mengulang. Nah, cinta dumateng Gusti Allah menika para hadirin, ketika sudah terbangun di dalam hati, cinta kita atau cintanya umat Islam terhadap Gusti Allah menika kokoh di dalam hatinya, maka yang demikian itu akan menimbulkan perbuatan-perbuatan yang luar biasa. Maka tidak heran para hadirin ketika kita menelaah sejarah para aulia Allah, para wali-wali Allah sejak zaman dulu, sampai ada salah satu sahabat Nabi yang bersumpah ingin puasa terus mulai daripada waktu itu sampai dia mati. Ada yang lain lagi kepingin sholat malam terus, tidak akan pernah tidur ketika waktu malam sampai subuh, dari dia bersumpah sampai mati. Kenapa ada baiat atau janji-janji yang sedemikian rupa meskipun oleh Kanjeng Nabi dianulir, dibatalkan? Ora usah kaya ngono. Terus Kanjeng Nabi, saya yang lebih bertakwa dari kalian, saya tidur malam ya juga bangun. Saya yang lebih bertakwa dari kalian, ya puasa ya berbuka. Tapi kita lihat latar belakangnya terlebih dahulu. Kenapa kok mereka seperti itu? Tidak lain karena tertekan rasa cinta. Senengi dumateng Gusti Allah niku luar biasa. Imam Junaid Al-Baghdadi yang beliau masyhur dengan sebutan Sayyidut Thaifah, beliau itu memiliki wiridan itu amalia. Dalam sehari semalam sholat sunnahnya tidak kurang dari 400 rakaat. Ulama besar, ahli sufi terkenal, yang hampir setiap malam bermimpi bertemu Rasul Muhammad SAW. Apakah yang seperti ini dikatakan bid'ah? Tidak. Tidak semua orang melakukan perbuatan lebih karena tidak dilakukan oleh Rasulullah terus kemudian dianggap bid'ah. Ada lagi Abu Hasan Asyadili yang punya rotib Hizbun Nasor, Hizbul Bahar. Itu dalam sehari semalam sholatnya tidak kurang dari 750 rakaat. Cicitnya Sayyiduna Ali bin Abi Thalib, yang kalau tidak salah beliau bernama Sayyidina Husain bin Zainal Abidin,
Beliau ini setiap hari dan semalamnya sholatnya tidak kurang dari 1000 rakaat. Kenapa bisa seperti itu? Jawabannya cuma satu. Besarnya rasa cinta kepada Allah, ingin tidak berpisah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Nah, inilah yang dihaturkan oleh Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad terhadap kulon jenengan, bahwa alaika bil hubbi fillahi, wajib Anda untuk mencintai Allah, hatta yasira subhanahu ahabba ilaika mimma siwa. Cinta kepada Allah dibangun satu bata demi satu bata, disusun dengan rapi sehingga kuat, sehingga kokoh, sampai di dunia ini tidak ada yang lebih dicintai melebihi daripada cinta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bal hatta, sampai sehingga la yasiru laka mahbubun illa iya, tidak ada yang dicintai di dunia ini kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus pikiran ini ku kebek kali Gusti Allah, hati ini kebek kali Gusti Allah. Setiap kali dia bergerak, berperilaku, senantiasa disandarkan kepada Allah. Aku ngelakoni kayak ini ki Gusti Allah ridho apa enggak? Saya lakukan seperti ini, Allah murka apa tidak? Kalau Allah murka, saya mundur. Tapi kalau Allah ridho, saya maju. Kelihatannya baik, indah, tapi Allah tidak ridho, mundur. Kelihatannya menyeramkan, menakutkan, tapi di situ ada ridho Allah, maju. Itu sebabnya di dalam sebuah ayat Al-Quran maupun dalam hadis Nabi kita Nabi Muhammad SAW, banyak para mujahid, para pejuang-pejuang Gusti Allah niku mendapatkan sifat la yakhafu laumata laim, tidak takut dicela oleh siapapun. Enggak wedi diilokno wong, tidak takut untuk dikritik, tidak takut untuk dibully, tidak takut untuk diinjak-injak nama baiknya. Sing penting Gusti Allah ridho. Tiang-tiang sing ngeten iki lho, Pak, sing ada martabatul ulya, punya martabat yang luhur di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Aku lonjenengan prayogi, belajar meningkatkan kualitas cinta kepada Allah. Sedaya niku prosesnya belajar. Boten kinten tiyang niku laisal mar'u yuladu alima, kata Imam Asy-Syafi'i. Tidak ada orang itu dilahirkan kemudian pandai. Boten, proses. Demikian pula ketika kita mencintai Allah Subhanahu wa ta'ala, niku kedah proses. Mungkin di antara kula jenengan punya gambaran, ya apa ya carane nyenengi Gusti Allah ini dari mana? Dari mana saya bisa menambah cinta kepada Allah? Nah, di sini oleh Imam Abdullah disampaikan solusinya. Wa sababu wujudil hubbi min jihatil mahbub imma wujudu kamalin fihi. Setidaknya ada dua cara
untuk menumbuhkan cinta kepada Gusti Allah Subhanahu wa taala. Menurut beliau yang pertama, imma wujudu kamalin fihi. Ada kalanya yang perlu kita munculkan, yang perlu kita ingat-ingat, wujudu kamalin fihi, onone sempurnone Gusti Allah. Allah maha sempurna. La kamala illallah. Tidak ada kesempurnaan kecuali hanya milik Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah niku sempurna. Tidak ada yang menandingi kesempurnaannya Allah. Hidupnya sempurna. Makanya ditambah maha hidup. Tak kulon jenengan boten pakai maha, cuma hidup saja. Kenapa? Karena kita akan mengalami mati. Kita akan musnah. Kita akan binasa. Kita akan hancur. Tapi bagi Allah boten. Allah hidup sampai kapanpun, sempurna. Begitu juga kekuasaan Allah maha sempurna. Menungso nggih gada kuwasa tapi nggih boten maha. Wonten batese. Jadi gubernur 5 tahun. Jadi bupati 5 tahun. Pol-polo ya 10 tahun. Boten lebih. Itu pun skalanya hanya di daerah kita. Kita jadi, ada orang jadi gubernur mungkin Jawa Timur, ketika dia berangkat ke Jawa Tengah sudah bukan gubernur Jawa Tengah lagi. Tapi kalau kekuasaan Allah luas, semua di alam semesta ini di bawah kekuasaan Allah. Mboten enten sing luput saking kuwasane Allah. Nah, itu yang perlu kita munculkan dalam hati. Dilebokaken ten ati terus dieling-eling. Ya Allah, aku duwe Gusti Allah sing kuwasane tidak ada batas. Saya punya Tuhan Allah yang ampunannya tidak ada batas. Saya punya Tuhan Allah yang ilmunya tidak ada batas, sempurna. Ini yang dikatakan imma wujudu kamalin fihi. Perlu diingat kesempurnaan Allah. Dieling-eling. Sugine Allah sempurna. Alime sempurna. Punya kehendaknya sempurna. Apapun yang dimiliki oleh Allah dalam kondisi sempurna. Ini yang pertama. Niki sing kudu dieling-eling. Sing nomor kali au husulu nawalin minhu. Yang kita ingat adalah hasile anugerah peparing minhu saking Allah. Sing nomor loro lek kepingin cinta kita dalam hati ini kepada Allah tumbuh, menguat, mengakar, kokoh, sampean eling-eling nikmat sing sampean terima. Oh banyak nikmat Allah ingkang sampun kita tampi niki mboten saged dipun hitung saking kathahe. Wa in ta'uddu nikmatallah la tuhsuha. Lek sampean kate mengkalkulasi nggawa kalkulator ngitung-ngitung nikmatnya Gusti Allah, sungguh tidak akan pernah mampu untuk menghitungnya saking kathahe.
Tapi akan diurai oleh Imam Abdullah bagaimana katai nikmat sing diparingaken dening Allah dumateng kula jenengan. Fa in kunta mimman yajibu fa in kunta mimman yuhibbu li ajlil kamal fal kamalu wal jamalu wal jalalu lillahi wahdahu la syarika lahu fi syai'in min dalika. Fa in mongko lamun kunta ana sapa sira mimman iku saking wong yuhibbu kang demen. Kalau Anda termasuk golongan orang-orang yang menyintai Allah li ajlil kamal krana ora-ora sempurna, fal kamalu mongko utawi kesempurnaan, wal jamalu lan keindahan, wal jalalu lan keagungan lillahi iku kaduwe Allah wahdahu halis wijine Allah la syarika lahu ora nyekutoni lahu kaduwe Allah fi syai'in ing dalam suci-suci min dalika saking mengkono-mengkono kamal jamal jalal. Gusti Allah niku enggak ada sifat kamal sempurna, lajeng indah. Indah niku cantik, cantik niku apik. Boten enten aturane Gusti Allah sing boten sae. Tidak ada takdir yang sudah ditentukan oleh Allah kecuali membawa kesaenan. Kendati pun kadang-kadang ngarep-ngarepe rodok susah, tapi mburi-mburi ini endingnya adalah happy ending. Sae. Wal jalal, demikian pula Allah memiliki keagungan. Jadi kesempurnaan, keindahan, keagungan Allah di dunia ini tidak ada tanding, juga tidak ada bandingnya. Ini sampean pahami dhisik. Dalam hati niku panjenengan lebetaken, ya, masukkan, lesakkan dalam hati kesempurnaan Allah. Kesempurnaan Allah tidak ada bandingnya. Jamal, keindahan, keindahan Allah, takdirnya Allah, ilmunya Allah, kekuasaannya Allah, semua bersumber dan berakhir dengan keindahan. Wal jalal, demikian pula dengan keagungan Allah. Agungi Gusti Allah, luhurnya Gusti Allah, nggih mboten wonten tandingane, nggih mboten wonten bandingane. Lho niku jenengan pasang dhisik ring-ring niku ten manah. Intine Allah di atas segala-galanya. Segala kebaikan Allah yang memilikinya. Segala keagungan Allah yang memilikinya. Segala kesempurnaan Allah juga ingkang memilikinya. Tuh pun sampun dilebetaken ten manah kados ngoten, maka perlu dipahami yang selanjutnya, wa ma yaluhu ala safahati ba'dil mawjudat min makna kamalin. Wa malan barang yaluhu kang medal, yaluhu laha yaluhu niku mencorong, yang tampak, ala safahati ing atase pira-pira lempirane, ba'dil maujudat sebagian al maujudat pira-pira kang ono, min makna kamalin iku setengah saking artine kamal, kesempurnaan. Au yabdu alaiha min raunuki jamalin, utawa muncul alaiha ing atase ba'dul maujudat min raunuki jamalin saking pesonane keindahan. Fahuwal mukammil, mongko utawi Gusti Allah zat kang nyempurnaake, wal mujammil yang moles keindahan laha kaduwe maujudat.
bal huwa al mujid laha wal muhtari, bal balik huwa utawi Gusti Allah al mujid iku kang ngonoake, yang mengadakan, laha kaduwe ba'dul maujudat, wal muhtari lan ingkang nyiptaake. Jangan tingali ciptaan-ciptaane Allah niku luar biasa sedaya. Langit terhampar di atas kita, mulai dari diciptakan sampai hari ini. Muncul dari langit niku nggih macam-macam, muncul dari bawah langit niku nggih wonten bledek, nggih wonten hujan lan sak piturute, nggih wonten lindu di bawahnya, tapi sedikit pun langit tidak pernah mengalami keretakan, boten bocor kaya omah kula sampean. Kula sampean mari di benakno gentenge ngono udan maneh bocor maneh. Lah iki lho Gusti Allah gawe langit nggak tahu bocor, nggak tahu meletek, padahal yo cedhek karo srengenge. Ya kok gak meletek. Antara bulan dengan matahari kok gak tabrakan utawa konslet ngoten. Gak tahu konslet, moro-moro srengenge metu dalu-dalu metu srengenge niku mboten nate. Isu-isu nggih jam 12 awan moro bulan muncul pewadang ngoten nggih. Mboten nate. Utawa sampai tabrakan padha metune nggih mboten nate. Niki sedaya termasuk ciptaan Gusti Allah yang penuh dengan pesona keindahan, raunukil jamal. Lho ngoten niku kula jenengan pikir, ya Allah. Iki langit sakmene gedene. Sakmene kuwate, sapa sing gawe lek duduk Gusti Allah. Lah lek ciptaannya saja seperti itu, bagaimana dengan yang membuat? Lek gawen-gawenane ya wis hebate kaya ngono sudah sangat luar biasa, bagaimana dengan yang menciptakan? Dan niku lek dieling-eling bisa menumbuhkan rasa cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Walaula annahu an'ama 'alaiha bi ijadin lakanat mafkudatan ma'dumatan. Walau lalan umpamane ora an'ama paring kenikmatan sapa Allah 'alaiha ing atase ba'dul maujudat bil ijad kelawan onone ba'dul maujudat, lakanat mongko ono ba'dul maujudat mafkudatan iku ilang, ora ono ma'dumatan lan ilang. Kula jenengan itu diparingi satu kenikmatan yang dinamakan nikmatul ijad. Napa nikmatul ijad? Nikmat diwujudkannya oleh Allah di dunia. Kula jenengan iki dikei urip nok donya lang didadekno menungso. Akhire krana didadekno menungso ero rasane sembarang kalir. Ya ero rasane sate, ero rasane bakso, iso ro rasane jagung, wis mbuwarang kalir sing dilebokno. Coba lek kula sampean ditakdirno dadi kucing, nggih paling sing disosor ya iwak geri, tikus. Lah untung dah kula kelan sampean didadekno menungso. Untung kula jenengan didadekaken menungso. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, kata Al-Qur'an. Sungguh aku jadikan manusia dengan sebaik-baiknya ciptaan, makhluk yang lain kalah dengan manusia. Masya Allah. Rabi ini ya penak. Ono akad nikah, ono tetel, ono lamaran. Coba rabi ini asu. Apa ono lamaran? Babi, rabi. Nggih boten enten napa-napa karek numpaki. Kula jenengan alhamdulillah.
Lho ngoten-ngoten niku kedah dipikir. Aku diciptakno sing kaya ngene iki gak dalam kondisi kebetulan. Tapi ini sudah disetting oleh Allah, aku dipilih oleh Allah, didadekno menungso anak turune Nabi nggih niku Nabi Adam. Alhamdulillah, lu disyukuri monggo. Ora didadekno bajul, ora didadekno serigala, gak didadekno sapi, pesakak meloloh, mboten didadekno jaran, mboten. Alhamdulillah didadekno menungso, dikelambeni karo Gusti Allah. Dadi jaran ya ora kelambian. Niku adalah satu kenikmatan yang tentunya disebut sebagai nikmatul ijad. Nikmat diadakannya, diciptakannya oleh Allah. Walaula ma afadha min sun'ihi lakanat qabihatan mas'umatan. Walaula lan andai kata ora ma afadha, ora nyuntak sapa Allah min sun'ihi saking ciptaane Gusti Allah. Lakanat monggo yakti ana apa ba'dul maujudat qabihatan iku ala mas'umatan den cela. Lho salah dadi menungso kula jenengan dipik-pik karo Gusti Allah. Tasih dipik-pik karo Gusti Allah, didadekno menungso niku lho dipik. Alhamdulillah. Andai kata mboten dipik-pik, yang dimaksud ma'afadhon niku diperbaiki ciptaannya. Saumpama mboten dipik-pik, kula jenengan diparingi irung tapi bolongane nok ndukur. Ayo sampean bayangno saiki. Sampean duwe irung bolongane lak nok nisor sih. Terus mbek Gusti Allah gak dipik-pik, bolongane dikek-kek ndukur, mencorong nang ndukur. Mendai bendina kebanjiran. Kelebon banyu, Pak. Alhamdulillah. Masya Allah. Dikei bibir, diparingi napa niki lambene luwes ya lemes. Coba lambene kaku kaya kayu. Mari guyu ora iso mingkem maneh. Masya Allah. Ternyata kula jenengan iku dipik-pik karo Gusti Allah. Nggih, mripate ya dipik-pik. Sampe tingali wajahe wong sak alam donya ora padha. Padahal prodake asal muasalnya sama. Asal muasalnya sama, tapi prodake begitu mencotot ora padha. Sak dulur kembar cower bareng ora padha. Suarane ora padha. Dukure yang padha ora padha, sitoke wireng, sitoke putih kaya beras. Ora padha. Lho ngono iku sapa sing gawe? Gusti Allah. Alhamdulillah. Lah inilah yang perlu kita munculkan dalam hati, kita rawat, kita pikir-pikir dengan seperti itu nanti ada tumbuh ketakjuban, tumbuh rasa bangga, tumbuh rasa syukur, tumbuh rasa senang, maka setelah itu akan tumbuh cinta kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi napa ingkang dipun aturaken wonten guna lan manfaatipun, amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah.